Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цхьана дийнахь базар юккъехь ша охьавогӀуш, доьлхуш бер гина цунна. Цуьнан хилафат чохь и лелачу меттехь къен нах боцуш баха хевшина хан ма ю иза, уггар бусулба дин чӀогӀа долуш хан. Къен бер гина цунна, яйтта коч йолуш, тиша хӀуманаш йолуш, доьлхуш долуш, меца долуш, оза долуш. СубхьаналлахӀ, хьенан ду хӀара бер? ХӀара хӀоккхул беркъа хӀунда ду? ХӀара хӀоккхул тиша хӀунда ду? ХӀоккхул дукха рицкъ юккъехь, хӀоккхул бехаш болчу нахана юкъахь хӀара бер хӀокху хьал тӀе даллал къен мила ву кхузахь? ВаллахӀи, ша и цуьнан тергам ца беш, шен чохь долуш ша дӀа а кхоьссина бер хуьлу цхьа. Оцу хӀуманна Ӏаддитинехь стагана Ӏазап лур ма ду ша иза бере ца хьаьжна. ХӀунда хӀора берах лаьцна шега хоттур долуш ма ду къематчу дийнахь. Оцу хьоле и бер даьккхинарг мила ву хьан дийцал шена? Яъни уллехь берш хьайбат Ӏумар ма ву, радияллаху Ӏанху. Цкъа а забар йина бегаш бина я шега цкъа а забар яйтина вац, цуьнга эрна дош лишний раз вист хуьлуш ма ду стаг, хӀунда аьлча, яъни, цхьанне зуламе волуш дац, делахь цунна хьайбат ду и Дала делла. Цхьамма элира: «Я Ӏумар, иза хӀокхо бехк буьйхуш йолу йоӀ жима бер. Я Ӏумар, хьуна ца евза иза?» Ца евза Ӏумаре. Ӏумар дов деш ма ву, бер хьенан ду. Уллехь волчо боху цуьнан хьехамчо: «Я Ӏумар, хьан йоӀ ю иза». СубхьаналлахӀ, Ӏумар. Ӏумар йоӀ, шен йоӀ ца хилла, цуьнан кӀентан йоӀ, Ӏабдуллах йоӀ. Шен кӀентан дуьнен чу девлла бераш хьаста, я цаьрца охьахаа, деда зан уьш ловзо хан яц, йиш яц. Цхьа шо, ши шо, кхо шо бер ма ду иза, кога дахана. Оцу хилафат чохь мел болуш болу нах бехаш хьал долуш бу. Ӏумар кӀентан йоӀ принцесса ма ю иза, аслан ша халифа кӀентан йоӀ ма ю иза. Уггар къениг, уггар мецниг. Субхьанал Малик. Иза Ӏумар, хьаэца бер аьлла. Байтул-мал чуьра ло ца аьлла цо. Нахера хьаяккха ца аьлла цо. Вай къен хӀунда ду ца аьлла цо. Чу дика шайн йолуш йолу яам ло цунна. Шайн долчу кӀадинах бедар тега цунна. Оцу беран хьакъ дӀало. Шен кӀант хьакхайкхина. Я бехкаш ца даьхна, кочу ца вона иза. Иза мичахь ву тахана и тайпа? Паччахье дуьйцуш, халифаш, генармашна. Муьлха саг вайх хаьа хир ву иза, Ӏади, обычный волу стаг. Шен хӀума оццул, яъни шен чуьра долуш долу хӀума оццул Ӏаддитина бусулба дин хидматана хӀоьттинарг ма ву иза Ӏумар. Цунна лиънехьара дашо гӀали чохь, цхьа эзар зудчуьнга лела а йоьдуш, кара-кара а йоьдуш, шен кӀентан йоӀ лелайта аьтту болуш ма ву иза. Делахь боху цуьнга: «Я Ӏумар, хьуна ца евза иза, хьан йоӀ иза». Ца евза Ӏумарна. Ӏумарна шен кӀентий, шен йоӀарий ца го атта. Цара деш дерг гуш ду цунна шадерриге а. Хьаоьцуш ду цо церан, церан эмкалш го цунна. Делахь церан бераш хьеста йиш йолуш вац, охьахийша йиш йолуш вац. Ӏади адам ма ду иза, нехан йолу чувствош йолуш, нехан болу кхетам болуш, шеллуш, вохлуш, кӀадлуш, са а дохьуш, яам юуш, паргӀат хуьлуш, бер дезаш, зуда езаш, йиш яц Ӏумаран. Цундела хьакъикъатан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиийна волу Ӏумар ма ву иза, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин. Изан цунна вайна гойту, вай салафу салихь муха баьхна, шайн дахарца цара муха гайтина адаманна. И Ӏумар иштта хиллачу хенахь, цуьнан дерриге а къам цхьа а шаква йоцуш дехаш ма бара. Цхьаллиг цхьа шаква яцара церан, я хӀунда Ӏумарега цара хӀун бехк боккхур бу? Оцу хилафат чохь цул къен стаг вац. Цуьнан коч, цуьнан бедар йитча, и якъаяллалц аравала йиш йоцуш чохь Ӏаш хилла Ӏумар, радияллаху Ӏанху. ХӀаьта дашо шен хила йиш йолуш вац. Цуьнга сахьабаш цхьаболчара мубахь хӀума ма дуй, тӀе хаза коч тӀеюхар. Я Ӏумар, хьо иштта беркъа хилча, тхуна ца лаьара, ахь хӀара коч, и коч аьлла, хийла шена тӀееача, хьанал ю хьуна, ахь бинчу балхана дуьхьал, цкъа хьаэцна а яц, цо ца юьйш. Шен Ӏаврат дӀакъовлар и ду коьрта дерг. Шена тӀе ма йогӀийна ши кучамаш, шена юьйш яц уьш. ХӀа хӀува такъва. ХӀа хӀува иман. ХӀа хӀува сидкъ. И ду иза. Яъни иман, сидкъ. Дуьнено ца хийцина иза, власто ца хийцина, ахчано ца хийцина, халонаш тӀе Ӏиттелчу хенахь ца хийцина, цхьанне хӀумано ца хийцина. Бал кану джибал. Лаьмнаш дара уьш. Радияллаху Ӏанхум аджмаӀин.